Le midlalo idlalwa ngabantwana abafundayo kwizikolo ezahlukeneyo zalapha eMotherwell. Injongo yayo kukususa abantwana kulwaphulo-mthetho kwaye bahlale besempilweni. Abaqeqeshi bala maqela bathi kululutho ukuba abantwana badlale ngeli xesha leholide. Siyabanceda man ukubasusa kwezi drugs bakuzo. Njengoba singoo-coaches ke siyabawela uncediswa nathi le nto siyenzayo through abantwana. Le nto basibasuse kwii-drugs kuyo yonke laa nto. Bangahlali ezitratweni because some of the days abantwana bacinga ezinye izinto. Uyabo batshaya ii-drugs xa bengazanga ezibholeni. So that's why sibakhupha sibazise phakathi kwebhola. Ninzi ke isport akuphela kwesoka. Ninzi isport, kukho irabhi, kukho i-cricket, kukho yonke enye into. So angayi umntu simvalele indawo, uyabo simvalele indawo ukuba makaze kwisoka. But ke kuba thina sikhuthele, sibakhuthalela abantwana abesokini siqhela isoka, siyabasusa kwezinto ze-drugs. For into yabantwana bamabadlale kwi-school holidays, I think as much as banami ndisengumntu odlalayo talinge but ndifikile nami ndidlulile kwesi stage bakuso. I think mna as umuntu odlule kuso sa stage iyanceda laa nto leya. Ixesha elininzi mos uba ngumntu ofocusayo ungumntwana funeka ufocusile. So obviously mos xa usekho sesikolweni funeka ube setrainingini so that ingqondo yakho izahlala isendaweni eright. So I think iyabanceda le nto lena bahlale befocused and ke ngoku babalekisa nakwezinye izinto. So kule age yabo bekunyanzelekile uba babe lapha. So siyabagayida because mos ngabatshana bethu ngobrother bethu abancinci. So obviously funeka sibaprotectile at all costs besendaweni eziright. So we thought no man masibize uTelenoza ifriend ngapha noTalifa sizama ukudibanisa at least ngo-under 17 mosizi-unders at least bangadlala na any day bona because izikolo zivalile. Abaqeqeshi bala maqela bathi kubalulekile kuba abazali badlale indima enkulu kubantwana babo. Abazali benza ucela abantu benencediswana ebantwaneni. Babencediswa too much, especially xa becela imali babanike nebathengele ii-cocks and everything. Zonke into zesport poof, balibhet udlala icricket asiphathele amthengele ibhet, amsapote, angamthuki umntana athi laa mali intontoni. I know sometimes abazali abathathi ntweni. Now ke benza ucela uba at least babasapote abantwana. Nathi abantu baphetheyo basisapote. Abazali ndingacela into eyi-one kubo isupport bhuti. Isupport ibalulekile kakhulu especially kwaba bantu bangaka abancinci because kuze uye phambili nebhola yakho isupport is very important especially from abantu abasuka nabo kwi-background ekude, abazali, i-siblings yonke laa nto. Abazali support, cela nje isupport kuba umntana xa idinga izinto for isport okanye for loo soccer azoyidlala at least umzali azame kangangoko azokwazi. Uba akakwazi there's nothing we can do, akakwazi. Le midlalo iza kuphinda idlalwe ngeeholide zentwasahlobo kwiindaba ze-MK TV. NdinguLinge Gcwabe eMotherwell eGqeberha.